Hi! Welcome to Bukbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Char amiga. Rakonten by Bukbox. Koylok dalem en urba e Shulin. Vo ole animale faula jivi hunta pa salam. Shulines dom de Char noseparishil amiga. Hiran, tortuga, Wuya e mouse. Kada aksham miti, dabe diskusi, eventa Undey. But Undey hiran en-fobi grow. Shikari-sha-ney kaptika Koylok. Obje eni dao foke nu escapi. Ja, je unla, Wuya ek-krai. Kom nu amiga mouse ja Jan. Wuya begin rakonti a oli kuo ta vidi. Undey me vidi lo zui diva fu. Paloma menga geti inu shikari-sha-ney neta e le ala strepi grow. Poi oli paloma turan pren neta by big e fly upar inu sky. E a voli fly reka noi amiga mouse. By sua gude denta tara story neta. Palomas es pa fin libre e fly weg. Li cro dankite noi amiga. After che Historia è fini, hiran go for shuki aqua. Al che tre amiga begin cusi fruta, bush e leaf in Shulin. Li chati til che noce lai, al veiti hiran. But hiran bufa vidi nullok. E amigas no calmi. Al savera, al che otras voci hiran, Wuya fly a oli taraf fo findita. Pa fin pa ofnelok tamerki hiran, al gamba in neta. Pieno calmi, ta švu calmisem, nu salin venti coisa. Wuya hasti a amigas. Tortuga en idea. Mouse klimbi quai on Wuya ne bei. E voilà li hasti weg, fo salvi hiran. Sin vanise time, mouse cusi catineta. Ius danno calme tortuga atteni toi loco. Why you lie here? Si shikari-sha-ney turni, you buvemo che scappi, hiran esclami. E voilà, shikari-sha-ney turni ja. Al auge tanei stepa le oli lopi weg. But tortuga es tro lente. Shikari-sha prenta e ligita a stick. Oh, por me hi povre tortuga es in beda, hiran shuo. E voilà, ta exalti turan, e lopi a citan, pli daukin.
ta enlagega kalmem, al que Wuya bikita. When shikari-sha-ney tortuga lvo e prend hiran, maus quai cusicati corda e le brisi tortuga. Al que tortuga glidi in aqua, hiran en stan e lopi, e Wuya sim fly weg. Shikari-sha tremi por foba, dag neva vidi animal che jivi. Ta endumi che es mahgiadu nei Shulin, e lopi adom fo salvi svanei jiva. Char amiga go adom al sta felice por bipa hunta snova. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.